Gobeithio bod chi'n barod i wneud yma bach o ymarfer corff. Reit, heddi ni'n mynd i ddechrau gyda'r coesau. Mae'n bwysig bod chi'n cadw'r bol yn dyn, y cefn yn syth, a'r coesau jyst yma bach ar led. Reit, na i ddangos i chi be ni'n mynd i wneud gyntaf. Un cos lan, mor uchel â chi'n gallu, yr un mychder a'r panelyn os chi'n gallu, a nôl lawr. Dal am 5 eiliad, a ni'n mynd i wneud 5 ar bob cos. Nawr, falle bod yn anodd i chi wneud un cos trwy'r amser, felly os wylltech chi am yn haws, newch un cos am yn ail. Iawn, bant yn 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1. 1, 2, 3, 4, 5. 2. Cadwch y cefn yn syth. 1, 2, 3, 4, 5. 3. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Un eto. 1, 2, 3, 4, 5. Na 5, fi'n siŵr bod chi'n teimlo hwnna. Fi yn. Reit, y gos arall. 1, 2, 3, 4, 5. Na 1. 1, 2, 3, 4, 5. Na 2. 1, 2, 3, 4, 5. 3. Da iawn. 1, 2, 3, 4, 5. 4. 1, 2, 3, 4, 5. Da iawn. Reit. Yr un nesaf ni'n mynd i wneud nawr, ni'n mynd i codi'r sodle oddi ar y llawr a mynd o'ch blaenau'ch trad. So calf raises. So codi nhw lan, dal cwbl o eiliadau a nôl lawr. Reit, bant ni. 1, 2, cadwch y cefn yn syth o hyd. 3, 4, 5, reit ar blaenau'ch trad. 6, 7, 8, 9, a 10. Reit den, yr un nesaf. Be ni'n mynd i wneud, debyg i'r un gyntaf wnaethon ni, codi'r gos a ni'n mynd i ymestyn gyda'r braich gwrthwyneb sy'n gyferbyn. Fel hyn. Iawn? Am yn ail cos. Ni'n mynd i wneud 5 ar bob ochr. Bant ni. 1, 2. Jyst cerwch nhw bell a chi'n gallu. 3, 4. Falle bod chi ond yn gallu mynd mor bell â hyn, mae hwnna'n iawn. 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Fi'n siŵr bod chi'n twmlo'n dwymach nawr yn barod, neu chi, achos chi wedi bod yn gweithio'n galed. Reit, mae'n bwysig iawn i gylch droi'r corff yn wedig nawr achos ni'n fwy segur nag arfer. Felly, os mae ydych chi pwysau wrth law, rhywbeth fel canwyll neu sosban neu pel neu beth bynnag sydd ydych chi, neu os wylltech chi ddim defnyddio pwysau, mae hwnna'n iawn hefyd. Mae hwn rhoi bach fwy o effaith. Reit, ni'n mynd i godi'r pwysau a ni'n mynd i droi un ffordd, edrych dros yr ysgwydd a nôl i'r canol, a ni'n mynd i wneud 5 bob ochr. Bant ni. So, 1, nôl i'r canol. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Reit, ni'n siŵr bod chi'n teimlo hwnna. Nawr, beth ni'n mynd i wneud, ni wedi cylch troi'r ffordd hyn, a beth ni'n mynd i wneud nawr, yw mynd o un ochr i'r ochr arall. Fel o'n i'n gweud, mae'n bwysig iawn i cadw'r cefn yn ystwyth. Felly, dilo wrth eich pennau, jyst troi un ffordd, a wedyn ni nôl i'r canol ac i'r ochr arall. Reit ten, bant ni, cadwch y cefn yn syth a'r bol yn dyn, cofiwch.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau a bod chi wedi gweithio'n galed. O cofiwch, os chi moyn wneud mwy ohonyn nhw, chi'n gallu cario ymlaen ar ôl y rhaglen. Ond gobeithio na i weld chi eto mewn wythnos. Cymerwch o bal.